Imane mahono-hono manö ndra'ugö, mane nia samati bakha mbaba. Wa'ö khöma e, cunu öda ole mitanga begahe. Maka ini mohono-hono khöma ini. Marasi ba kawa ba mono ba ketemu dia ba. Afuku. Loha ba ebua ma emnoro. Su kilo bongo ya. Woi mia ba toke. Haniha kawamu wayaha. Here so wa nomo alawe no si fafao khö. Mo hauka-hauka ki bara khö lagi. Ya si ai baha kawa. Ya, baha di kawa ku bati. Ya si manu ju la para kawa manu ya si ai kawa. Ya uku jowo ya kawa na'i. Da'ö fatunö khöu kawai. Me möi do ba hari mbale, me luo hari Sinaya, usitebikö ndra'o, ufake wanikhabu, ba usiga-sigakö ndra'o, ono mato si baga-baga. Utalau ki bakha dödö. Me latörö-törö nono alawe fönagu, lafaigi-faigi manö döla mane bakha dödö. Hana mosiga-siga ga'ada bati. Mane khöra, mulalau ma'ifu kiahu. Ya'e no malai fabako afi khöra. Tenga fa'ucu-ucu. Ya, untuk siga-siga ma'ifu. Matua bati. Hewisa ba oya nono alawe somasi bati. Baba mu manö na yehulö baba gerbola. Fatunö akhö, halim fatunö. Dani fatunö khö bale. Folala mai fudu boku, marasi ku. Abe wani fejaku ku femi sokuri. Lala harus. Ubati be ai khoma hemon sore, mejilima fota ke bara. Situru ba. Ah, ladi kefeku bekawa. Oya manö khöma mija-mija kefe. Dona ini pun. Aku tadi. Folala mai fudu. Ya, otu. Ah, ölau no zuma hemon ugati. Bagi tö me fija kefeku no andrö. Döfi abena öbua. Ai, lö bö farisayodo khöma. Limo-limo. Buayo. Ah, me döfi si lalö khöma, me tau daru filerito. Me taiso yaha tau daru filewalu. Kayo da'ö bali ulimo ragu, lö muki ulimo ragu ba tau daru filewalu andrö. Oya manö, wa manö na lö bete fijada ua. Lö, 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 lima sore mai mofu.